Teb chaws Loob Xas no tseem tsis tau neeg tsis tau coob no mas lawv tua tim tej kev tid xwb. Hnub no tus mus tua lawm, tus npua teb yog tus zaum pem no na. Qhov no yog nqaij npua teb na, nyuam qhuav peb tua los lawm tag kis no na, qab tiag tiag, ua laj thiab ua kees na. Cov tawg tawg paj hauv no yog cov tawv na. Ci tawv npua teb na, qab tiag tiag. Nqaij npua teb mas qab tshaj plaws. Ua tas khwv dhau, khwv ua dhau tsis khoom muab thaij thaum thauj los txog ntua tseev na, thiaj tsis tau thaij na, saib tsim no ua lawm siav ces mam thaij na. Ua tas khwv dhau tsis khoom thaij li. Khwv dhau tsis khoom thaij li ces thaij tsis laib, tua tas thaum tseev tseev ntawd na. Rau qhov thaum noj mas coob kawg no tab sis thaum ua yus ib leeg xwb mas. Thaum noj mas coob kawg na, tab sis thaum ua mas yus ib leeg ua xwb ces yus yeej tsis khoom yuav los thaij video li no. Ntxim qab tiag tiag. Thaij seb peb, nej nrog peb saib seb peb pes tsawg leej noj. Thaum noj mas coob tiag tiag, thaum noj ces coob npaum no tiag, thaum ua ces yus ib leeg ua xwb mas khwv tsis khwv, khoom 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 ua xwb es. Theem tseev nqaij theem los kuam tawv ces yeej tsis khoom thaij video li. Tej phooj ywg no ces thaum twg noj ces